This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Eric Magbanwa! Di kalidad nga pagburita. Patas nga talakayan. Aksyon! Eric Magbanwa! Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon! Eric Magbanwa! My God, I hate trucks. Liwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga ng Montag Parabati, Region 1, mga palangga kita sa Nabilin, 1 ka oras, 5 ka minutos, karong adlaw, Biyernes, Friday night, petsa 7, ika-7 adlaw sa pagsaulog naton sang Maskara Festival sa siyudad sang Bacolod, sa aton siring nga Christmas countdown, 79 dias na lang ang Nabilin, kapag-abot na ang adlaw sang Pasko, may nabilin pa kita nga bali 86 dias. Babay na sa 22. Welcome sa 23. Biyernes sa banaton sa nga pagpangalagan sa kanandang liwat na banaton nga manging kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sa nga mga correspondent sa pagduro naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalhag sa police blatter entry, aton sili kapolisan, Central, Southern, kag Northern Negros, dala na ang napulog ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang atong siri matagadulunggan oras sa kagabiyon ang atong siri nga Patrol 1 Bravado Patrol kay na pa nagalambiyong sa pinakabahin sa atong probinsya dakbanwa sang Bacolod liwat naman aton nga bantayan kag himulsuhan amat naman nga pagdalom sang kagabihon anano pa nga mga eventualities from where the action is ara sa Action Cell Minardo nga mga responder back to back sa aton nga piloto Aksyon Ninyo Bugina. Ang pagbantay mo natin sa mga update sa balita national, balita international, just in report, flash report, breaking news. Biyernes natin sa nga pagpangalagad, upod natin ang news center pagi kay Aksyon Am Defensor Lisay. Obda magkita sa aton sining mga technical partner diri sa Studio A, master control sa technical side, ang porsa naman ni broadcast engineer Nelmar Madera, back up diri sa aton nga IT expert Action JM Baikin,
Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Tarog, Siyudad Sangpago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Pinyalan. Sa kiranda ng inyo siniyalagan, ang inyo siningang Corman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magpanwa. Off din niyo ako sa nabilin isa ka oras. 3 minutos nga pagpangalagad diri sa inyo para tuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Sa ato sa mga Facebook lover nga nagalantaw kada gabi sa atong program sa Facebook Live via streaming, ang inyo siling nga panamya karon taga-antara tsimpo kag ligwa kay ti kagabi daw kita kabasa mayos ang inyo greetings nga gina-post sa aton siling nga live streaming ha. Tungod man nga ti ang aton siling nga patrol kagabi, do nag-concentrate kita sa encounter dito sa may sitio Sigang sa Barangay Carabalan, Himamaylan City. Og to na nakabalik ang ato sini Patrol 1 with aksyon John Diaz kag aksyon Papang Nixon Tahom. In fact, ani kagabi way man aton makuha ang mga report gikan sa ato sini nga mga correspondent tungod gati siling ko na kaina or bago lang gid nga nagtuto kita sa encounter dito sa may sitio Sigang sa Barangay Carabalan, Siyudad sang Himamaylan. Although nga ti ang Linok Panay do nagkanay-kanay na gid man, pero do hindi pa kabalik dito ang mga evacuees naton nga alin sa mga nagkalaylaing nga sitio sakop sa Barangay Carabalan tungod nga maginahimo pa nga clearing operation ang atong sinikatapo sang Philippine Army. Hopefully nga makabalik na kabay pabuwas ang aton nga mga evacuees kung ma-clear na ang lugar sa diin natabo ang encounter sa tunga sang NPA kag sang Philippine Army. Kanya karon nga greetings na taga-anta na Tsimpo kag Ligwa. Now sa mga nagataya sa STL, i-recap ta karon ang 3 ka draw. Sa mga nagataya sa Lotto, resulta karon sang 6:45 kag 6:58 lawagon taman ina sa aton sini nga pagpangalagat. Sa aton sini nga mga viewers, sa aton sini nga Facebook Live via streaming, palihog lang, ayo ka lang permis sa inyo i-like kag i-share para everybody happy. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Pero lang hapon do medyo nagulan-ulan diri sa pila ka bahin sa aton nga dakbanwas ang Bacolod. Di karon nga gabi daw nagkanay-kanay ang lakat sang panahon. So hopefully di na magulan para nga ang tanan nga rasubong nga gabi nagatumpok kag nagaginual sa NGC, dara sa Baywalk, dara sa Bacolod City Public Plaza, makatayo yon ang ila sila nga walda-walda kag randadi. Friday night tibuas sa mga nag-olobra sa gobyerno, sa mga nag-eskwela, wala klase. Bisan madugay-dugayan sa banding-banding kag tungging-tungging, importante pagkaga wala obligasyon. Pagdaw bastante puli na. Importante ang inom sa tiyan, hindi na pagbutang sa ulo. Tining Friday night, gina sa gahomta nga makabawi-bawi ang aton nga mga negosyante sa mga festival site tungod nga ti Friday night. Ang Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes nga inadlaw sa maskara, do ka piot ka do ka pigado gid sang customer kag manog inom kag kaon. So gina sa gahomtang ining Friday night, medyo buta-buta ang aton nga plaza, same man ang NGC, same man dira ang sa Baywalk. Muna na sininggo pangamuyuon ta lang nga wala lang sang ulan.
Ayos. Mao si kumpare ko Peter Cedric Aujiro. Nagapop up ang ngalan niya. Ara na siya ko na. Ga-monitor. Upod kay Inday Pam. Kagay Kumarita Cherry, no? Nagabi dala kay migo ko Homer Kahipo, nga naga-monitor man, migo na mo ni paring Peter Cedric Aujiro. Kasi malipatan ko pa nabiliw, happy listening lang kay Lola Robing Lanaha. Si Lola Robing Lanaha, 93 years old na ini, taga Purok Sambag, Barangay Pacol, Valladolid. Bago ginahulid, ginin ko ni Lola Robing Lanaha, 93 years old, ang iya sininga transistor, sa sininga luhan, sa mga taga Purok Sambag, Barangay Pacol, Valladolid, ha, may gabi dira sa inyo, ha. Ama man si Lola Remy Sirodo Disina, ba, sila ni Lola Remy Sirodo Disina, 87 years old din saya, na si Lola Morobing Lanahan, naga-monitor ngayon, ba, si Lola Remy Sirodo Disina, 87 years old, dili ni sa star sa may LCC Gardenville, Barangay Tangog, nagapaurok-urok man, pamati, ay, puwerte. Daw mahuya man taba. Si Rona Rehida Traba and family, ara, ka-monitor man sa aton siningapag pangalagan. Si Maninoy Mae, si Maninay Chari Salvacion ganyo, temprano pa. Kapa urok-urok na. Baw si Migo ko Subi Dumdum, ara nawa. Pa-check attendance si Mr. and Mrs. Subi Dumdum. Nagapaurok-urok na siya. Upod kay Mrs. ya. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Radyo Philippines Dollar Time, alas 10:04 na. Sa Silingabayan sa Tabalaga, i-check tangato Silinga Patrol 1 Bravado Patrol. Liwat na naman kamustahon kagibaloon. Ang sitwasyon Friday night sa ato Silinga Pagpangalagad, nagapaurok-urok gid. Pamati sa Action Night Patrol ang mga taxi driver tayo, miyembro sang Operation Tulong Task Group o kon OTTG. Friday night ibaloon ta sitwasyon sa Bacolod gaginual subong ang mga festival sa aton kay puwerte kadamo tao, lipay man ang mga negosante. Sana siling ko na mo ning Biyernes kag Sabado nga damo tao ikumpara mo sa mga weekdays. Kay do malamala gid kadto gina langawan ang mga kalan-an kag ilimnan. Alin Lunes hasta Huwebes. Ay, puwerte. Baloon ta ko din subong ang destinasyon ni Aksyon Nazel Minardo sa iya nga paglibot-libot sa pila ka bahin sa syudad sang Bacolod. Sigurado ko ang tao subong nagatumpok kag nagagual. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Ari sa Aksyon Sel Minardo sa report observation sa patrol cell. Din ka cell. Aksyon, Eric, mayong gabi. Ba, damayong tingog mo ka nakakaon ka crispy pata. Yes, aksyon, Eric. Oh. Oo, sige, dali sa mga sa plaza. Ano mo kitanta dali sa Eric daw. Kagwapa si imo gali no? Ang mga kultura natin nila rin dali subong, no? Ang sa barang, kaya subong doon nagsulo sa nakaw. Parang sulo sa nakaw. Pero sa north, sa kabahin, natin sa may sigat ng Bacolod. Okay na ang sitwasyon. Pero sa north, sa bayan, medyo nagulog ang lumo na pag-edad sa gapon. Ang mga panahon. Yung kagati, diri ang tanda, nagapalayan, na mga 4 p.m. to 9 p.m. Patugayon, diri sa super wide diagram. Ang meron ko sabihin ng mga kada barangay na representar sila ang mga costumes, pinaginan sa mga nasari-sari ng mga designers. Kasi ang naging Grand Slam, ang barangay Singkang Airport. Wow. Ang kandidata, ang mga tunggulo na bonbon, ang ganing yun, second ako na first place, sa barangay Bangsa. Kaya mo na nagagad ako sa gila, sa Pilato, sila kumigog, na wag na daw ito yung kailangan sila pulong kabilog, na nasa
ako ka nag-participate sa nasambit, no? Nga Super Mardi Gras. Kasi kara Super Mardi Gras 2022, no? Okay na, ito nga, national. No, kayo yung malapit-lapit kita din sa may banda. Oo. Mga kapagsada, doon sa Cristo, subong kagabi, so action video, tanawa natin na rin yung live. So, amo na diri ang sitwasyon subong, madamo-damo, man get actionary, matang-sambo, galit, Friday, Saturday, Sunday, ano nila, galong ito, tao, pero hindi, ay iyak yang ang malayo diri sa may banda, hindi madamo ang mga customer, no? Bago, dahil makadawi din sila, Friday, Saturday, Sunday, amo lang yun na, kay Tita Kapitan sa sa Webes, no? Laka-laka, kita ang natin na sila yung mga kultura ng actionary. Kulturan, sa manamo, sa gidamo, braga na meron sa mga daman ng north, Oo. Mandarakan ka lang, iwat man tao, ito kalabanan, subok sa market space, damo, Oo. oo, sa may lakso, sa mga ilim na, kaya ang mga tao na rin, sa may bedlog, NGC, ito na Bacolod Government Center, ito sa may Bacolod City Public Plaza. Bago lang to, may tinatungol live, hindi ka naging alerto naman naman. Managano? Do may matapungulay. Okay, na dayon kung wala. Wala na dayon. Kaya yung araw sa nagtutubang police station niya, mas sige po, hindi na yan. Araw sa tubang police station, no? So, makaulang mo naman ay kagati ang trabaho ng Sri Generic ang atin ng mga gina. Diri sa may dalang Araneta, medyo kailan din may noise siya generic. Kaya islas sabi, galing kay Tidawin Timbrian sa mga nagalagaw diri, mga ma-attempt na sa kaning ito. Ang butang sa kami Norbedad. Pero wala na natin estimate kailan man. Kung nadakpan na isang kapulisan for the meantime, generic, diri siya na yung sa may Bacolod City Police Station 1. Kaya parang ano siya, mga nikawan, walang generic na sila mag-istim pa distro kami mag-istima, mga kautura natin. So for the meantime, doon na siya na sa may Police Station 1. Then, kung image siya na yan. Kaya nagpumunod sa Sharon, ginangligar yung may kasi ginagawa sa temprano, pati sa mga 7, kung nakagina, kasi natabo, dati wala man recovery sa niya, daw attempted kumita na yung mga isinasyon yung sa minor. Oo. Pero kagina sa mga mga kapulisan sa distan mampal, pati 12 hours sila, pero ang niya samtang may mga tao, sige yapon siya ang ilay ang napangagano. Sige yapon ang ilang mapagtanimay. Wala na nito na pato sunod na 12 hours duty. Samtang may tao kinanglan nila yung nangyariang scenario na duty yapon ang mga kapulisan natin nga na government. Pero mangina ang brigade. Daway ko nakita pulis aw. Actionary? Daway ko nakita pulis. Sa kada entrance, actionary para sila. Kasi ito nag-galibot kina sila actionary. Kung lang sila permanente may arulan rin, may investigator, dari sa tubang siya nga Police Station 1, kasubong ng mga force multiplier, rin subong. Pero sa likod ko rito sa may nagdaget, may nag-sisya rito kada entrance, sa Bacolod City Public Plaza, aralin sila actionary. Anong lantaw mo din ng damo, ang gasunod o kung gagwa sa plaza area? Yes, no? Kaya sila na dito sa may plaza, daw 5 balamong. No? So, ang rabot sa kontinentes ka din magsulod, dina-preske nga tayo sinere, kangilan nga, sinising nga malawan. Ang nag-especially sa mga kalalakinan, may mga dalang mga bag, yung malan, sila para Amerikawan, kung mayaraman naman rin kung yung deadly weapon na so far, second 7 days, sila na magkarang festival, mga ginapagayon subok, mag-celebrar, ito wala may na-recover ang ato rin mga kapulisan, specifically na dito sa mga areas na mga police station 1, mga kasi medyo mingaw man po sa may carnival, kung nakikita ka naman, like sa carnival sa mga Bacolod Government Center, na magdamo-damo din man ang ato nito yung mga destination area. Ang kayuhan ng isinasutorek, kaya wala ng mga daguhan ng mga insurance na mula ito may kagina na ang kagapaliapan
sinisang wala man kami nabot galing sa Mascara Festival. Iniya ang away pamilya, no? Pang duwan sinika pamilya dito sa may puro barangay Asyonere. Zel, Asyonere? kapamangkot ka kay Major Saruna kung pila na nag-government siya bago ka pulis ng galabot sa Pro 6? Kung sa mga Asyonere, wala pa din siya Police Major Ramel Sarona. Alibot, sila kagina, nasa sa kagina, kagaya sa trole, sinisipin Major Sarona. Karoon ka na Asyonere, kung napilas si anong nidugang nila, diri sa Maya, Bacolod City Governmental Center. Gusto mo ang update sa Sempo, nasa-upload ka na late naman. Hara naman. Oo, marami mo na sa iyo, diri sa kultura natin. Manuba naman ang beauty mo da. Oo, kahit dito sa may North Yapio, tapos North Dolanulan, pero kahit doon kalahin, bugat-bugat, hindi ka tama. Doon sa atin na medyo sulit sa out pa, sa North. So, sabi kita ang galon. So, kahit Maulan naman. pero ang hangin na sinerik, lumabas sa ganta na bigla sa mga gabi. Unlike sa nga nagbibigay, ka na kaulan-ulan. So, kanay-kanay ang uyok sa hangin. Kasi yung gabi, mabas sa ganta ang kamugnaw sa nito. October na. Sabi ko, tapos saka ako Daw, September, October, dasan bulan gali, pista minatay naman oh. Tapos maskara, pista minatay naman. Correct gani. Reflection daw rin. Kaya kung nasa mga celebrate siyang Mascara Festival. Kaya pagkatapos Mascara, nasa kilala. Ay, gali. Oo. Tapos may sinadya, kung morn ka naman. Morn. Pamumon ka naman sa October, November pa sa kilala ng Asyonere. So, kasi kalayan na Asyonere, sa dire, yung nakasubay sa trapiko, silita ko limambal, flow to moderate sa Yapon, sa re-rotate, magkakalahin, maabre, kalang sa Color, City Public Plaza, sa Diplomat sa Piyak, sa may government center, kumain sa mga gabi, kasi nagkaso sa mga directment na nakatrasin sa traffic action area. Tapos mga sana nag-apply mga patrol car. Ang sa mga bigyado ko, kailan din yung sinalik na magsulog sa Metro Politics Public Plaza. Kaya hindi sa dokunan, kasi lumapag-apply nila sa mga areas na nakapartisan mo. Pero ito kaligwala na susunod sa gabi sa lahat na ang motoring ang mga nagabantay sa mga tagulan. So, kaya ko na rin kaya kanila pa hamandun natin sa lugar. Sinabawan din ang mga kapasigarilyo sa mga public services, kapagdalan sa industriya, at magpagpagpag sa kalagalang. So, wala ka nila kasi yung haldo sa tunga. Oo. Pagkasta within area lang, darang sa sinima, inom. Rin sa signal, law, ako sa sugar, na nagdalaman sa nabutya. Sabi, karoon na kanila, bakit yun? Actually, kapag kaya no to, ano nga yung tabo, kapag maglutan ko, ako ng proseso, kasi nakahin mo, hindi mo lang nakasura. Ano na siya nga, what? Sabi, hindi ko na muna ako na
largo. Unas karunita, unas aksyon sa Bacolod, aksyon, radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kit Action San Bernardo reporting live dira sa Bacolod City Public Plaza atubangan sang Police Station number 1. Galambiyong pa si Police Major Ramel Serona sa iya dira area of responsibility. Damo-damo na gid man tao pero kung ako mong tanaw to sa video ni Action Cell. Kajuta isang customer da sang mga kiosko da sa atubangan sang Police Station 1 no. Ang damo-damo customer ari sa may sound system na yan lalapit da. Kay banti ka sa otsaot sige no mo. Ga enjoy gid sila bla. Kaya mo na nga si Action Cell daw na willing na mo lang ka hatag sang observation report. Ay minsan man nga nagalalabay dabla kag mga customer da kay dapat ani mo ni nga Biyernes so damo kag puno-puno kitang plaza da ang dalan din ay magyan tungod sa kadamo sang tao pero subundo katawhay gid basi mga second week pa kuro sang maskara mapuno-puno dira ang kwan mapuno-puno dira ang plaza. I don't know ko sa NGC kamusta o kamusta daya ang kwan ang aura sang mga kalan-an kay limnan dira sa kilid ayon sang New Government Center kag sa ila dira nga fountain dira sa tubangan sang NGC. Ang ato nga pulisan niya ti bulo bastante man ni subong kay ti mga 315 gitu ang nag-alabot sa itong, I think, Miyerkules kadlaw to. Alin sa Pro 6, 315 kabilog. Di siling ni Police Colonel Thomas Joseph Martir or ni Police Lieutenant Colonel Lester Liada, posible makawan pa na, madugangan pa na sa last week sa katapusan nga semana sa pagsaulog sa atong sining Maskara Festival. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, may patrol, field report. O nga report sa ito siling connection dito sa South Northern Negros with Action Nelson Pateño. Line number 3, Action Nelson, may gabi, please come in. Yes, Action Eric, mayang gabi. Kag sa aton sini nga mga ka-action, mayo gid nga gabi. Ate, musta da? Ka ulan di ka ina, subong ok na. Ate, at least nabulubugnawan ka mo da, hindi na init siya do. Oo, hindi na masyado ni mainit. Medyo Ate, very good, very good. Timpos bong. Kalmado na. Ate, mayagid, at least na bulubugnawan ka mo da. Mugani man. Ito, pila man to kagabi nga do gabran out kag da ka init sa ibo da area. Mugani man, ba ambot na lang. Di mo di mo mapakot kung saan lang ma-burn out na mabalik. May na ka ma-burn out na daw, hindi tanig gabi yaw. Mugani man, kay sige ka pa maipay, ang lamok pa, sige pa gunghong sa dalunggan mo lang. Kaya muna ng pinakabuisit gid ng burn out na huni pang lamok sa lunggan mo. Kumamos ko tiro pa, puwerte man kainit. Tilaban Hindi gimagwanta, pero ti sadya sa inyos bongda. So, bong, hindi pagin man action na. Siguro mga second week, guro sang ko na. Second week, guro, next week, guro, basi masaro sadya na sa. So, bong, doon kalaka. Pagin man ang kuwan, ang tao, yung event, doon hindi man sining sadya ka may natawan ka, bulo banda, gyapon. Pero, balita namon, di, puwerte ang mga sports activities na. Kay si Battery. Oo, tiyan na, bilyard. Buwas may car racing naman di sa reclamation, no? Sus, mo na yung mga activities nga nami ilang taon. May may bike racing. Nan. Racer. Basta hindi lang tagaan, tubig, blali sa pa. Gani man. Tapos na nga daw, subong doon concentrate ang administrasyon ni Mayor Albi sa sports. Oo. No? Kaya ano ginapangita sa duha ka tuig mo basi sunod tuig basi kita na maho sa palaro kag regional meet bla. Mat kabay pa? Oo, kay
ano na mo na pundo tani kita na taning mahusi na. Kay naplano na tani na regional meet. Tapos sa regional meet palaro ti base sunod tuig amuna na guro. Gani. Ti mayo man na kay daw nakapabor sa Negros kay ti best friend sila si Vice Gob mo. Kag ni Gob man eh. Na yung mayo da. Mabuhi naman ang aton sini nga ugat nga dugo dira. Negosyo tabawi na dayon. Nalagati amo na depende sa simpo eh kung anong isa ti kung ulan ang mga negosyante do ginatagaliogid. Sa report kanina sila bago nga na katulog tilitihan naman ho. Nga mo na kay ti October mo. Ti October expectaron mo ganyan maulan ganyan. Kuan ng gulong daw hangin amihan naman yung kapaulan sa aton. Pero hindi lang pagituon da sa mga street parade kaga exhibition. Gani, man naman na pangahimiyo ta nga kaluyan lang ang last week sang selebrasyon. Sige-sige na tani ang ang mayo nga timpo da. Basta importante upod lang ang mayo nga timpo. Tika budlay man na nga ti, dance pa rin, tapos kinulan, siya man tanaw, abi naman. Di ba? Dala payong Dala payong. Timan mo dalas payong, basko ulan ti, delikado, basta baha naman lang. Mo ginada, kay Doga swimming pool dang inyong dako nga mall. Laban. Ang dalan ka swimming pool. Well, anyway, action na rin karing pila ka mga balita naton nga madulong karon nga gabi para sa Action Night Patrol. Ang siyudad sang San Carlos ang nakaaresto sang isa ka sospitsado nga may kaso nga pagbayolar sa Republic Act 7016 o kon ni siya may angot ini sa child abuse action erek ini siya gindakop kay na mga takna alas 11 sa may EA Antonio Avenue sa siyudad sang San Carlos sa may Barangay 3 sa pagpamuno man ni Police Lieutenant Jesus Misahon ang Chief of Police sa siyudad sang San Carlos upod man ang grupo sang Maritime Group subong man ang HPG diri sa may San Carlos City. Ang sospitsado action Eric ang kilala sa kay Sospo alias GC Boy 39 anyos, isa ka Information Technology sang Brosi Street, Barangay 2, siyudad sang San Carlos. Ni siya ang ginpanaugan sang warrant of arrest sang korte ni Judge Ami Abellano, ang presiding judge sang Regional Trial Court Branch 58 siyudad sang San Carlos nga napitsahan sa tong Oktubre 5 sini nga tuig. Sa karon action rek kini siya ang detinado diri sa may custodial facility sang San Carlos PNP. So far sa aton sini area medyo matawhay ang aton sini nga kapulisan. Wala din man sa mga dalagpo nga mga pang-insidente sa karon nga mga inoras action Eric. Muning pila sa aton sini nga mga balita madulong informasyon para sa Action Night Patrol. Gikan diri sa Banwa sang Calatrava, Action Nelson Patinyo na sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Nelson Patinyo reporting live gikan sa 1st District area sa Calatrava, Toboso kag siyudad sang San Carlos. Liton kita sa atong sa panabatian this time report naman gikan sa 2nd District. Mga balita aksyon, balita kada tipo na aksyon Roger Gutim. Gikan naman sa 2nd Distrito, area sang Sagay Escalante, kag siyudad sang Cadiz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Ari sa line number 2 si Aksyon Roger Gotip sa report. Jerome, may gabi, please come in. Yes, Action
Eric, may gabi sa itong mga aksyon sa aton aksyon Eric, mga balita gikan diriman sa norte kaban sa probinsya sang Negros Occidental mo perti pagtupak sa Eric sang ulan sa bunga mga tinion baskog pagkatapos ng untat naman dason mabaskog naman aksyon Eric ang ulan subong nga gabi kag mabulubugnaw gid ang aton sini nga timpo mo dire kita akon nga area perti gid ka subong sa may kabudlay sa pag-iho kasi medyo malutak kid ang ragyan pagwa dito sa highway. Anyway, mga balita ng aton sini aksyon Eric madurong man sini mga tiyon isa dire ka persona ang gindakop babayi ini aksyon Eric nga ginserbihan sang warrant of arrest bangod kay ni siya may kaso nga qualified theft 10 counts. Kumadumduman itong report tadi bila sa may siyudad sa Gaya ang ginakop to 67 counts qualified theft man to itong 24 anyos subong niya ang gindakop ng election Eric 45 anyos sa edad kag ginkilala ini sa kay Carmela Salva Abanil. Ini siya ang residente o kumaybana ini kag residente ini siya sa Hacienda Pasa barangay Tinampaan siyudad sa Cadiz sa diin gindakop siya pagi sa isa ka mandamiento de Risto alas 11:47 galing kapon sang ini siya ginserbihan sang warrant of arrest sa kaso nga 10 counts sang qualified theft qualified theft 10 counts nga issue ini sang korte sang RTC Branch 60 kag ini siya ang ginpirmahan ni Honorable Judge Gwendolyn Jimenea ang ini siya nga kaso ginapanugutan sa korte aksyon Eric nga makapiansa sa 32,000 ka pesos kada isa ka count so kapagita siya sa 720,000 pesos 720,000 pesos para sa ini piansa kay 72,000 times 10 okay 10 count siya nakapit sa September 27 tuig subong nga tuig 2022 ang iya sini nga warrant of arrest pero wala pa man siya kapiyansa so Eric nagapabilin siya karon sa bahin sang Cadiz City PNP. Now dugang operator nga balita isa pagid ka persona ang ginadakop man bangod nga ini may kaso na ginatubang man sa korte ining kaso nga malicious mischief bala hindi maginibugat nga kaso pero ini siya nga kaso 2 counts man sang malicious mischief mga alas 9:30 tak na sang aga kay ginakop ini si Arturo Saligan bisan niya 59 anyos edad nga residente sa Hacienda Escolastica Barangay Mabini siyudad sang Cadiz kay sino pa sa report nga atong sini ginatabdan mga information ini siya ang may kaso nga malicious mischief nga ini siya daw 2001 Paxonerek ang iya sini nga kaso sang una pa kaya na pirma nga judge ni si Honorable Judge Rolando Ramirez pa nakapit sa July 16, 2001. So, ang yasini nga piyansa is 10,000 times 2, 20,000 mga kinanglano niya para nga hindi siya makapiyansa action na rin. Kini siya karon ang destinado man sa bayan siyang Cadiz City PNP Custodial Facility. Ang mayara nga nasapuan nga bangkay action Eric diri sa may siyudad sa Sagay aton pa nga gina si action Eric kay kun balano gid ang rason kay tali kaina ini siya nasapuan sa mga atak na action Eric alas 9 pasado kay base information bagi sa nabarag opisyal sa Battery Entry sa Kapulisan last 10 na baton sang pulis sa siyudad sa Sagay ang tawag telepono o tawag atensyon sa ila nga may nasapuan nga isa kabangkay nga nagautaw-utaw action Eric sa suba di bala sa may barangay Bulanon
Suno sa report, las 9:30 kayo na sa Haga, pero tigin report sa pulis, las 10:10 na. Sa ang area gani Sitio Rungkaan, Purok Talisay, Barangay Bulanon, Siyudad ng Sagay. Ang biktima ging kilala ini kay alias Palangkaina, si alias John Mark Francisco, legal sa Panginaron, kag residente sang Purok Baldusa sa Barangay Andres Bonifacio, Siyudad sang Sagay. Ang report nga inpaibalon lamang ang pulis ngayon bangkay ni gautaw-utaw kagara sa fish cage blind daw pahubat ni sa Ereka nga nasangit sa pukot kagara na ganin sa advanced state of decomposition ang ining bangkay pagkuha na sang rescue. So, way pa mga ibaluan kung wala may foul play kay ginaimbestigahan pa man siyang kapulisan action Eric. Report gikan diri sa Maya norte gamay sa probinsya sa Negros Occidental sa siyudad sang Cadiz kag siyudad sang Sagay bigyan mo tultaw haman to siyudad sang Escalante at Sublao action Eric. Para sa Action at Patrol ni sa Action Roger Guti Brigade Report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Field Report! Aksyon! Night Patrol! Salamat gid aksyon Roger Gutib, mga balita gikan sa Segundo Distrito, area sang Cadiz, Sagay kag Escalante. Yari man ang balos nga report ni aksyon BG Apasible, mga aksyon balita kalatipon gikan sa Quinto Distrito. Sa iya sila pagpalagad diri sa inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Yan sa aksyon BJ Apasible, line number 1 sa report. Jay, may gabi please kami. Mayong gabi aksyon, Eric, no, live kita kami sa report, no, aksyon ng Eric. So far, ang namatulapos na information, malaking ng tiyempo dito sa may sur na bahin sa ating sa probinsya, no, nagbulok ang mabasog na ulan sa ilasang hapon. Aksyon, Eric. Anyway, sa ating sa balita, ang matulong aksyon, Eric, naging nalabot naton ang Himamaylan City PNP. Update ini, aksyon, Eric, sa isa-iya ka-enkwentro balak na nagluntad kahapon sa may bahin sang Sitio Sigang, sa kapinisang Barangay Carabalan sa may siyudad sang Himamaylan. Bangod sini, aksyon, Eric, no, nata full alert sa gihapon ang Himamaylan City PNP sa ilang pagbantay sa syudad, tugtog sa sining mga tinion matapos na nasiling ka na isa-iya ka-enkwentro nga nagluntad sa tunga sang porsa sang mga katapusang militar kal sa mga ginapatihan miyembro sang New People's Army. Suno sa kay Police Major Randy Babor, ang Deputy Chief of Police sang Himamaylan City PNP, sa bahin sa mga nag-evacuate ng mga pamilya sa evacuation center. Na-provide naman sa Deputy Chief of Police Dr. Eric ang ilang sining mga kinahanglanon, including ang ilang sining mga pagkaon sa may evacuation center. Asa buhay gini aksyon na Eric, no, sa lokal na panguluhan sang Himamaylan. Suno pa diri kay Major Babor, hindi pwede magkahatag ang pulis ng statement angot sa conflict nga area. Action na Eric Bacoso sa Copina sang mga militar. As far as ang city proper is concerned, suno kay Major Babor, so party matawhay ang sitwasyon unlike dito sa mga lugar kung sa diin nagluntad ining enkwentro kahapon. Action, Eric. As far as ang checkpoint naman, Acton, Eric, no, yung palayagman ni Major Babor nga hindi siya no, magkahatag isang statement because isang military, this is a security concern, kag wala siya sang control diri. Ang tanang nga mga police sa Action, Eric, ang tanang nga mga units kaya karon sa dalom ang lakip na ng Himamaylan City PNP ang naka-heightened alert. Action, Eric, no, ibabatita ang aton sa interview sa kay Police Major Randy Babor sa aton sa interview sa iya ang iya sa ilang sining mga ginahimo nga mga tikang sa bahin sang city proper.
Amo to action Eric ang pangayag ni Police Major Randy Pabor sa aton sa niyang interview sa iya kagaina. Samtang sa pinagkabahin action Eric, padayon man ang ginabantang pagbantay sa mga katapusang dinalmagan PNP sa mga ibahin naman sa barangay Biao nga mati malapit lang ini sa encounter site. Nagmahamtang man sila kagabi sa checkpoint dito kagpadayon ang ilang pagpatrolyo sa lugar. Suno sa binalbagan PNP action Eric, now generally peaceful man ang sitwasyon dito sa pahayag ni Police Master Sergeant Roleto Perono, ang Deputy Chief of Police ng binalbagan na PNP. Kung madumduman kagabi yung sa ang klase sa may Biao, Kagpayaw National High School Extension, pangod sa nagluntad ng enkwentro sa may nasambit na lugar diya sa may syudad sang Himamaylan. Gintuwaan nato na action ay sinalabot si Police Major Henry Bustilio sang binalbagan PNP at pang tugtog sa karon, hindi pa available ang linya sa niya sa komunikasyon. Kaya sa info aton sa nabaton action Eric na masako si Sir Rebustilio sa pagbantay sa pinayot ka mga lugar sa Banwa sang binalbagan. So far, amuni ang mga tipo naton nga mga update nagsalita ng aton sa madulong para sa pagpangalagad sa action Night Patrol. Ini ang inyong ka-action. Action, video yung posible. Una, sa balitaw na sa action. Sa Bacolod, Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kid Action BJ Apasible report gikan sa Quinto Distrito. Antes sa inyo sining mga greetings sa ato sa Facebook Live. I-recap ko rin resulta sa STL Tatlo ini ka-draw sa STL. Ang first draw kaina 10-5, Jess 5. Second draw 15-18, 15-18. Ang third draw 11-6, 11-6. Ari naman ang resulta sa Lotto 645. Ang jackpot prize wala sa may nakakuha 8.9 million pesos. Resulta 645, 35, 34, 21, 30, 39, 4. Liwaton ko 35, 34, 21, 30, 39, 4. Resulta naman sa Lotto 645. Ang jackpot prize wala pa sa may nakakuha 112.7 million pesos. Aring resulta sang 658, 19, 57, 54, 13, 49, 12. Again, 19, 57, 54, 13, 49, 12. Ayos! Why sa mga nakadaog? May gabi dira kay Cathy Vera, kay Madam Gloria Dislati Sumbito and family, dira sa Valladolid. Happy listening lang. Sa kay Toto Romar Tamayo. Check attendance lang si Pato Kagrovi de la Luna sa Barangay 30 Gamonitorgin. May gabi kay Arthur Jeff Villasor, Vanessa Kagdok Matmeo. Sa kay Mama Lulet kag Papa Joe Jalagdon, Alma Oligon, Noel Amar, MJ Season, ang akong pamilya dira sa DSB Barangay Pandano. From Arizona, USA, ang panamyaw halin kay Jinky Jalagdon. Ayos. Happy birthday in advance para sa akon buwas ko bukaser. Birthday. Happy birthday kay Dana Dagino. No? Advance happy birthday para buwas kadlaw kay Dana Dagino. Ay, birthday ka pabatsyagin siya. May gabi dira sa pamilya Gonzales sa Barangay Bata. Alin kay Richard Gonzales. Kay Jean Bida, mayang gabi igid. Jean B. Kay Fernando Bongbong Narciso and family. Happy listening. Sa Barangay Baliwagan, Purok 2. Upod monitor, bata ko ni Leia Bless Tamayo. Alin kay Toto Romar Tamayo. Ay, puwerte. Bibing Nasyon Bibing Nasyon Gayo, Mexico, mayang gabigid. Check attendance si Jenbia. Jocelyn, mayang gabigid. Kay Migota Sami, Roger Awing and family. Sa Hermelinda Homes, Barangay Masilingan, mayang gabigid.
Tamya ko lang ang pamilya Magsiko sa Pandanon, Silos, Murcia. Alin kay Bibing Nacion Ganyo, Nacion Gayo, Magsiko. Sparkly may kabigid, Milili Uligos ang Banis Cafedera sa Barangay Tangob, Bet Botal Pilayo. Good evening, Sir Eric. Mati lang ko di Kayuhan, sir, ha? Bugas-bugas lang ni. Hehehe. Puerti sinday Bet Botal Pilayo ba? Jojo Armamento. Ba, amigo ko Jojo Armamento. Kapaurok-urok sa Barangay Panokoy. Abaw si former Kagawad Agustin Barayogan family araman. May gabi dira kay former Kagawad Agustin Barayogan family, kakay Jojo Armamento and family. Sa Ayungon, Barangay Ayungon, Valladolid, ara si Jonalyn Ninyal de Crepito. Nining Sancha, good evening. Nanay Evangeline Sangporo kay Sano, Barangay Alhis. Alina kay Evelyn Sinaon, ha? Tamya ko lang si RR, Joy kag Edgar Sipeda, Julio Celes, John Dixter, Kit Macariola, Karen Guzman, Lager Dikilia. Alina kay Jonalyn Ninyal de Crepito. Pamilya Suela, inatamya ka mo ni Teresita Batik Suela. Marilo Trabilia Catinoy, good evening. Sa Tagob, para si Karen Milaflor. Purok Pasagana, Barangay Sais, B-Boy Batulan del Rosario. Tamya ko lang dara si asawa ko, Jessica Barela, kag si Nanay Telma Barela, sang Bagaas Sinigaran. Hindi na kay Gerans Barela, ha? Si Elvis Buerom, Gamonitor gid. Sa Inigaran, naman si Jerry Hilugo, Ricardo Villarmino, may gabi gid. Si Carmelita Muhino, araman gani. Sa Bidalbagan, si Scout Ranger, araman. Sun Village, gapa-urok-urok mano, Nya watching from Sun Village, Guapa Action Gel ba? Naka-spaghetti dress siya bisan gaulan. Kita pa ni Sally Auki Di Sousa ba? Noel Armar, may kabigid. Ginny Osisser, good evening. Si Cho Ambaka, San Enrique, si Roland, Jason, Villalba, Robbie Ann, Edward Rasco, Lizelle Hokal. Alin na kay Joseph Pacifico sa San Enrique. May gabi dira kay Alma Uligon. Nagapaurok-urok si Alma Uligon. Lisa Joy Ilon Amoroso, pa-check attendance man. Si Lilia Cagramon Taton, Maninay Clarita, kag Maninoy Clarita, kag kay Maninoy Rimo Tampipi and family. Ito to Clark Tampipi dira sa Gardenville sa Division sa Barangay Tangob. Tintin Porkis sa Balasabas, daw okay na ang kwana. Okay na ang Barangay Karabalan. Kagawad Peter May Noble sa Barangay Panokoy. Martin Aliling, JJ Ribadomia Bugias. Tamyaw lang si Joel Joby Ribadomia Bugias. Tagaman silingan na. AG Orsos, may gabigid. Happy weekend everyone. Greetings and watching from Minnesota State, USA. Vanessa Mayo. Bao kay Kuya Romrom Roho, may gabigid. Kuya Romrom Roho. Mabuhay ang Bacolod Eagles Club. Congratulations kay Police Lieutenant Colonel Joe Marexenyo, bag-o nga presidente sang Bacolod Eagles Club. From La Union, San Fernando City, happy listening Kalinaw family, Bacolod City, kag Himamaylan City. Rin na kay Eddie Jones Kalinaw. Action Eric, pag-greet gali sa birthday sang pretty niece ko nga si Sonyata May. More long life and more blessing gid sa imo. God bless and thanks gid, Sir Eric.
Alin kay Vanessa Kagdok Mat Mayo. Kay Mario Olvido Aquisa, may gabigid. Pamilya Soles, from Leo Soles, Villa Caridad, La Carlota City. Sa mga taga-barangay Ayungon, Valladolid, pinatamiyo kamo ni Jonalyn Ninyal Di Crepito. Amuman ay sining, baha subong sa Ayungon, Valladolid. Anday Jonalyn Ninyal Di Crepito. Purti ang ulan sa inyo, aw. Tudo, pagkaglidi ang ulan, guro sa inyo, kaya doon nagabaha ka mong glida. Ayungon, Valladolid, ba, purti ha. Daw mahuya man ta ba. Magabalik ang news sining nga palatutunan ng Action Night Patrol. Pagbalik naton, balik nga report sa ato sining nga Patrol 1. Pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Cellphone Plus Gold. Ako si Roy, kaangko na po sang fatty liver. Dugang pa sang mataas ng kurso. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. ano ko sila, panisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginang gaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, gaano sa inyo? Permi
gid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor, sa ko, pretty, gamay lang nga bagay. Amo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone. Sa imo Nagulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos, man ko ga online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ano. nagpadala sang Ito wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gid man ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result. Kaya may si mama, kaya si papa, siguro kung bantayan nyo da kung kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kung wais. Nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagig ko kay basis ko, nadala nagig kami nga, may pamangkot pagidaw. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos ka gid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos na. Tapos sa may skila. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung kisana ano lang ako maghulam. Pigado, tas kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kung ginagamit ko siya wala sa nakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela, damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mangbulig sa inyo. Something is calling, the beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. When faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. It's time to smile again. Can you feel that? The energy's rising. Voices unite, singing with pride, it's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh,
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Babatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban, yung mga bata man niya mas need na, pero kamo nang blessed ka mo, kami amo ka mo na ang ginhatag sang ni God. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa Tabalagad, nagulan gito do sa Bacolod do. Sunlo gido. Puwerte ang ulan sa Bacolod man. Siling ni Jonaline Ninyal di Crepito nya ang ayungon. Valadolid nagbaha kay ang ulan, halin kuno sa bukid. Ay, gali ka. Bada sa ayungon dulid. Greet ko lang misis ko nga gwapa si Bingbing Solis. Halin na kay Toto Leo Solis. Sa kay Grazil, Misyo Bacolod, siling kuno ni Grazil. Maribik Samson, Misyo Bacolod. Sabaw, pura misyo tanan.
Balikan ang ato sa Ringa Patrol 1, Brabado Patrol. Balikan si Action Zel Minardo sa last kag final stress ato sa pamalagad. Sa isiling balik report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari si Action Zel Minardo sa balik report. Action Zel, please come back. Actionary, yung pahayag ni Police Captain Elmer Bonilla, heto sa Bacolod City Police Station 7, nagbintad ang kinagamo sa duwa sa pamilya sa Purok Kagmab, Barangay Alhis, Ciudad sa Bacolod. Pero sa heto, naglalisanay at Sanday Juni Carmona, 35 anyos, at Aurelio Casino, tungkol sa ginaligar ang mabigay na hindi pa ng silingan ng isang bunga. Ulayag ni Bonilla na samtang naglalisay ang bunga ka na sambit na persona, nag-eskonde sa guardian na si Shairila Casino, 46 anyos edad sa Sambagan at nagbaligan ang iya hinablos na si Aurelio. Habang nag-abot ang si Carlos Carmona Jr., 62 anyos, agad respondihan man ang hinata nga si Juni. Sa investigasyon sa Police Station 7, ginaligar nagkuha ng katalong si Aurelio agad abunoon si Juni, habang napinggan ni Carlos na ginkuha sini ang koksilyo kagimbuno si Aurelio. Hiningagaw padala ang biktima kagindagatan sa pagbulong apang ini ang ginbawian sa isang kabuhi. Dugang pa ni Bonilla na gininvestigara na pa sa karon ang insidente. Balita dito sa patrol ni si Action Bill Minardo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat gid Patrol 1. There you have it. Kabusa kapag pangalagad sang Aksyon Night Patrol program. Biyernes edisyon. Liwat ini magatakop. Balik naman ni buwas Sabado. Ato sila nga mapatrol la Unit Reporters in Action. Nga nagpangalagad garo gabi sa kay Aksyon BJ Apasible. Aksyon Roger Gutiv. Aksyon Nelson Pateño. Zel Minardo. Back to back sa itong kapiloto. Aksyon Nino Bugina. News Center Action ang Defensor Lizay. Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madera, Backup Security Guard Turog Banwa, Back to Back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Syudad Sang Bago, si Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Piñalan, Sangala sa Station Manager, Nona Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong alagad ng Korman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbarbar Kasiring. Adios amigos, hasta la vista. Ayaw magalipat at is magtulog magpangamuyo. Sa iyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilong nga kwerpo sang Action Radio Bacolod. God bless the Philippines. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Aksyon Radio. Mataas